Corona bemani Jorao jotono hoja englaijak sak sakte gana gini tongnai amchai gönangui bemar bai yakkagui tongnani bagui hapangni phajingtibo sal duigya bemar bai katiwai tongnani awaimung te raida subaini rokni phajing phan naharjagui tongmani hoja khlai Phatar Hasteni hasteo hapane Rokno bo naikoljakui tongo phia bebak naikol mungni Phataro Kulaijak mangfili kasaka Longtrai Beli Dolai Tripura Monu RD Block ni bisingo khopjak Kathal Sora SB Ringnok Amchaio Koktuma Angkha Phatar Hasteni Tawani Samung Khulairenani hne naharjakpani Amchaini Lukurokni phasingte sumung kasaka Corona pandemic ni Jorao bahaike nahariman samung khlaini Rokno Phatar Hasteni boro Rokno Kolkata Malda Amchaini Hasteo Star Life Company samung tangnai hinei naharjak 180 jonno Amchaini nori nohornani bagui PSO Sanmung belai yafalaikya Amchaini Lukurok tei borokno Kathal Sora Amchaio tongnani bagui SDM ni phasingtui suijak belai gori hini bosaka Corona bemar akare tongmani jora joto Lukurokno sak sak hojakai tongmani Jorao se Phatar Hasteni phani Lukurokno tei ma tongo Amchaini Lukurok Amchaini naikol phangni phasingtibo sak tharmung gurui naikol jagya borokni phasing hini bo saka Amchaini Lukurok Inke tini chong problem face khamala tamo inke tini o Nepal tilote hai chikon jagawa kuno ekta jaga ni phayoi COVID-19 situation o kuno ekta jaga phayoi 180 jon 180 jon person oro allocated phayoi SDM Longtrai Beli ni SDM bu permission dei dinka on bago chung elake basi pokho theke chung obono Sanmung chung ja chini o chikoncha elakawo tabon bago asuk 180 jona borok COVID-19 situation o obo baike timan bo rules tong obo haike tinani brang chung khanamani ke brang Malda Kolkata ni Malda ni phai oro brang chini ambasao phai ka chawi chini Nepal telo rohor jago hin khnaka on bago chung media person rohonoi chung bo chini kok mano sawi khnari nahmi chung tini oro kok mati chalaika tini oro chung kagos nukman inke obo kuno SDM ni approve bongya kuno DM ni approve bongya obo sudo kaisa email letter je email khajak mani company torof theke email khajak mani obo email khajak mani chung manka oro Nepal tilawa 40 jona hine sejak ma tongo obo 40 jona ki dui SDM ni order dinoi tini o jagao 180 jona person COVID-19 situation o dajak to inka obono chongma sani thango je chini oro 180 jona allocated ya chini oro 40 jon allocated bang jodi se SDM tinani hinke 40 jon na matinai obono besi chong tingmanya chong elaka basi obono janobo tini chini or thanani or post ni osi bong samanika brang ang batamo sanai SDM je orderi obono ang macholene tamon ke SDM ni law break khaimanya obo ang je bung bai kesa obo ne kana angla kama khaina hinsao obono chung khnau bin buku SDM by SDPO tasuk jorao phai manjak phayako tini phainani tongmani tini bo phai maliya pho inke obo jomjal rono brang nainani se muchungya obon bagoi chung dati brang no phai obo समस्या rono jahate COVID-19 situation chung ora elakani tongnai robo chung krijago inke obon bagoi jara phainai brang bo 180 jon ek jago tongoi brang bo chanani khinani problem ui tongpaikha tam hinai aro gana gini para tongon aro se thangoi brang COVID-19 je jagao chung sotorka khema tongo jaga spirit khai tonghi chongkhnao chini haphangni kotorni brok rao jara sarkar no toi tongnai rao himba chini dese elakano tabu katal phaine sarkar no bono kochana mo chungo bo step SDM ni oro pressure nang tho SDM je jagao 40% allocate khaimo jagao bhaike 180% oro damai obono chung SDM sahib ni bukro soktho obono chung ha toi tonai rono bono sanimo chung Yango Kolkata Malda Amchaini hasteo samung khlaina tubu jaknai rokbo tongthani jathani tongkesep jakesep jingjal gophlaijak tei borokni Sanmung West Bengal Maldao hanu hai borokni nogo kifili nohornani bagui koimungbo naraklaijak
आमबासा स्टेशन में उतार दिया। उतार के वहाँ कोरोना चेक करने के लिए लगभग उधर 4 बजे उतरा है हम लोग। 4 बजे से रात 10 बजे बजा दिया उधर ही। अगर खाने के लिए पब्लिक इतना परेशान हो रहा है ना, तो क्या खाएगा, उधर से निकलने नहीं देता है। फिर वहाँ से दूसरी जगह लाया, वहाँ पे रखा एक रात रात वहीं पे रखा, वहीं पे भी वही प्रॉब्लम, खाना खाएगा या सोएगा या क्या करेगा, मच्छर बहुत करता है। फिर वहाँ से वो प्रॉब्लम हो रहा था, वहाँ से फिर दूसरा जगह शिफ्ट किया, यहाँ भी वैसे ही प्रॉब्लम। ऐसा प्रॉब्लम हुआ है कि यहाँ से हम कहीं निकल नहीं सकता है, ना कोई झाड़ी का बढ़ सकता है, ना पेड़ का पास। ऐसे गर्मी लगता है, ऐसे मैदान में रहते हैं हम लोगों का। पानी के लिए यहाँ एक आदमी कल मर जाता। अगर ऐसा नहीं होता ना, तो यहाँ पानी आज सही से पानी नहीं आता हम लोगों का। और फिर भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। हम लोग को यहाँ रहना नहीं है, हम लोग को जैसा लाया है यहाँ वही सही सलामत हम लोग का गाँव पहुँचा दे, ये हमारा कहना है। धन्यवाद। आप लोग का गांव कहाँ है? हम लोग का गाँव मालदा डिस्ट्रिक्ट।